Diolch am ymuno fi ar gyfer ein sesiwn ffitrwydd yn y lolfa heddi. Gobeithio bod chi'n barod yn ei bach o waith. Na gyd sydd angen yno chi yw tywel neu clwtyn sy'ch chi'n llestri. Fi moyn chi dod i'r coesau ar led, pengliniau'n soft, y bol yn dyn, y cefn yn syth, sgwydd yn ôl a'r gen i fyny cyn dechrau. Nawr ten, daliwch y tywel, un pen ar llall, tynnwch e'n dyn. Iawn, digon o densiwn yna fe. A be fi moyn chi wneud yw codi fe bod eich breichiau rhy mychder a'ch sgwyddau, dod o fe i'r fron ac ymestyn mas. I'r fron ac ymestyn mas. Iawn, mewn i 10 o'r rheina, sai bach a 10 bach eto. Iawn, bant â ni. 1, 2, 3, cadwch yn dyn, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Sai bach. 10 eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Reit, y symudiad nesaf, ni'n mynd i ffigio bod ni'n rhwyfo, fel bod ni mewn cynw. Mae un braich yn mynd yn syth, a'r llall yn dod trwy nôl. Iawn? Newn ni 10, sai bach a 10 bach arall. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Cadwch hwn yn dyn, cofiwch. 10 bach arall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Reit. Nesa, ni'n mynd i wneud symudiad sy'n dda iawn i gadw'r cefn yn ystwyth, sy'n bwysig iawn. Ni'n mynd i dal unwaith eto yn dyn o'n blaenau fel la. Fi moyn chi troi, edrych dros yr ysgwydd a nôl i'r canol gan gadw'r cliniau yn gwynebu symlaen. Iawn? So troi, edrych dros yr ysgwydd a nôl i'r canol. Newn ni 10, sai bach, 10 bach eto. OK? 1, 2, 3, cadwch yn dyn, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Sai bach, 10 bach eto. Newch yn siŵr bod chi'n edrych reit rownd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Reit, un symudiad bach eto, cyn bod fi'n mynd. Breichiau dros y pen. Iawn. A fi moyn chi just plygu i un ochr, nôl i'r canol, plygu i'r ochr arall. Iawn, gan gadw'r corff yna yn syth a'r tensiwn ar y tywel. Newn ni 10, sai bach, 10 eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Sai bach, os chi'n moyn dod eich breichiau lawr. Nôl lan. 10 eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10.
Dyna ni, chi wedi gweithio'n galed iawn heddi. Gobeithio bod chi wedi joio a cymerwch ofal a welwch chi eto cyn bo hir.